Nyob zoo na, nyob zoo lub sij hawm tshiab dua thiab. Hnub no ces dab laug Nyiaj Ntxhw kuj kom peb tuaj pab dab laug Nyiaj Ntxhw loj nws cov ntoo coj los ua tsev na yom. Ces peb yuav tuaj pab dab laug Nyiaj Ntxhw lug ntoo puag tim qhov, puag tim lub daim teb dub dub tid na. Deb kawg nkaus li thiab. Daim teb dub dub tseem puag tim daim teb nyob ntsuab ntsuab tid sab tod na. Nrog peb mus ua ke, nrog peb mus ua ke. No ces kuv thiab dab Yeej thiab dab Cas thiab uas dab Qaub thiab dab Nyiaj Ntxhw thiab ib pliag seb dab Xo puas lawv qab tuaj. Tuaj ces peb plaub tsib leeg na. Nrog peb mus ua ke. No mas pos pos fuab kawg nkaus li, tim tej roob ces tsis pom li, pos fuab niab xwb. Tsam ib pliag ntuj los nag xwb zoo li no. Tuaj txog kiag, tuaj txog kiag dab laug Nyiaj Ntxhw cov ntoo na yom. Tuaj kaw puag pem teb no, ntuj tiam sis dub nciab zoo yuav los nag li thiab, ntshe yuav laib tiv nag. Pawg no na, pawg peb tuaj kwv os. Luaj teb ntau tiag tiag. Pawg liab ploog, pawg peb tuaj kwv. Peb tsib leeg rau leej ntshe yuav xa tav ntom tag thiab na, mas thiaj yuav tag. Nqis no rau puag hauv. Ub hu, no yog ob tsw teb, ncaj liaj qhov no qhov saum no, qhov puag hauv no yog ib tsw thiab. Liab ploog, ntuj nag rau mas liab ploog yom. Ntuj nag liab liab yom, cov ntoo yom. Tsw tsw ntoo lwj. Nyob Faj Phooj yog tiv tav. Koj twb muaj phem, koj kuj ua koj phem no. Ces lawv kuj tuaj them teb thiab. Peb xa ib hnub ntag lauj, yog peb tsib leeg na, yog puas tag rau nrad lauj. Tseem sab sab ces tuaj zaum no. Hais thej ntoo. Khawb laib kev tag mam li cog yom. Koj khawb kev mas koj cab hlua khawb kev mas nkhaus cas koj cab li ntawd. Cov no ces los kwv lawm. Ib leeg kwv ib tug. Me ko cov loj los ib leeg kwv ib tug li ho. 5 mev ne. Yog tiv tav luaj luaj os. Ntxhw kwv ntxhw twb paub nram no. Kwv pes pov pab nram qab teb no. Ntuj los los nag dej loj loj mas thauj tsis tau laib thiab ces ntshe coj mus tum nram no lwm xyoo mam tuaj kwv. Thauj caij ntuj qhuav tuaj thauj. Muab khuam nram tus cov ntoo na. Rau puag nrad. Laug qhov no puag hauv xwb na. Nkawd laug ntej os. Qhov no ces nqis hav poob kiag hauv twg na nkawd hais na. Kev tsheb ko ne yog. Kev tsheb nyob ze ze ntawd sav. Laug qhov no puag hauv txoj kev tsheb ces tuaj nram no los na. Puag pem no los na, pem qhov qawj kiag pem. No ces twb pw pem no na, cov ntoo nyob pem no. Ces yog kwv tag lawm. Es qhov no dhau me ntsis os dab liam, yog thiaj dhau me ntsis los? Yog dhau me ntsis ces kawg muab pav rov qab kho li qub rau mas, yog nej twb sib tham haum li ntawd, ho ua dhau mus dhau los ces. Qhov no cov hauv paus ntoo no ces koj kuj tham los. Yog tias kuv them cov paus ntoo no rau koj ces cov teb no kuv tsis pub lawv ua lawm, koj mus tham lawv. Tham los li thiab ne. Kuv twb hais rau, hais ib li thaiv, kuv twb hais rau Nyiaj tuaj hais rau Maiv kom tham rau koj ne, es lawv twb tu, lawv twb yog cov tuaj tu kuv twb tham ntawd ne. Lawv tsuas tham yog tias yog teb ces yuav li hnub twb tham no xwb ne. Lawv twb yog cov tuaj tu kuv twb tham tas tas lus rau lawv ne. Lawv tham li cas? Mas kev mus ces mas ces yuav li hnub tham los no xwb ne. Ua cas mas koj twb tuaj nyob qhov no kuv twb nyob qhov no ces yog cov paus ntoo no seb koj tham li cas xwb mas. Cov hauv paus ntoo ces kuv hais ncaj tias kuv tsim nyiaj ntov ces them cov paus ntoo rau kuv xwb, ho cov txiv heev nkas luaj ces yog tias koj tsis kam los ua los koj txiv heev nkas luaj rau lawv no xwb. Ib hnub lawv yuav li cas ib hnub, ib hnub no nyaj tus lawv. Kuv hais yog tias no, nrog pab yog tham yog pab yog tias yog koj ntov no ces no mas tham, yog tias yog pab yog ntov no ces nrog pab yog tham. Pab yog lawv muab rau koj los muab, tsis muab los tsis. Rau qhov tias no koj tej mas koj xav thiab tej no koj tsis ua los koj lam ua kom muaj plaub lawm xwb. Yog koj ua tej ntawd koj kuj ua zoo sib tham, tej kwv tij ua zoo sib tham ib leeg, koj ntxiv qhov koj, koj lus ib qho rau kuv xwb vim rau qhov tias nws zos los mus zoo li no na. Kuv yeej tham zoo zoo los na, tuaj tas kuv yeej tham zoo zoo, mas nkawd yeej tham rau koj xwb na. Tham na. Tham rau ob yawg tau, ob yawg tsis tham, sib tham. Ces tsis tham rau ob yawg los tau na, wb twb zaum qhov no na. Cov no ces neb nyob ua ke kiag ntawm neb ces neb tham tias ntoo. Peb luaj hauv ces kuv, lawv heev nkas luaj ces lawv luaj lawv na, tab sis mas cov ntoo ntov ces tias kuv tsim nyiaj tag nrho rau lawv ntov xwb na. Ces yog lawv ntov los cov no ces kuv tuaj ntov tag, txiv xeeb cov no ces kuv ntov tag nrho na, ho yog sab nraud sab mim nkawd cov nraud ces kuv muab roj lawv ntov tag nrho na, ces kuv nyiaj tag nrho kuv ntov tag nrho na. tsis yog hais tias lawv ntov xwb na, lawv tsis yog heev xwb os, luaj xwb os. Ntau lub thiab ka? Ntau, tsis ntau thiab ces cov ntoo loj ces cov peb lub qhov muag pom no, laj ntxhab tod los dhau sab tid los twb tsis twb yog yawg li. Koj twb nyob qhov no, wb twb nyob qhov no es koj tham thiab koj xav ua li cas, twb tham kom haum. Ntxhov laib mas ib paj, cov no ob yawg coj ces hais tias seb koj tias koj Cov ceeb mas yeej xuv neb ob tug tswv xwb os tam no. Lawv twb tuaj tu tas ntawd ces tshuav neb ob tug tswv neb sib tham ua qhov cai thiaj li ua tau teb ua ke thiaj nyob tau ua ke. Yus ceem cai kiag, ceem cai sib tham kiag mas. Kuv li cas, twb hais zoo zoo rau koj tias kuv yuav txij li kuv tas dis xwb. Cov teb no luaj no los, thaum luaj los kuv yeej, thaum yuav luaj cov teb no thiab thaum ntxuav cov teb no los kuv yeej yog li tias luaj txij mus roob xwb, luaj txij mus roob xwb, kuv luaj tuaj mus los nej, kuv tsis paub tias yog nej ntxuav txij cas, nej twb tsis tuaj hais rau kuv ib los tias txij no koj luaj dhau lawm. Thaum ntawd kuv tu nej hav zoov tu li cas li os, hav zoov tib sab ua xwb os. Hais pawg, txawm li cas los koj txawm luaj dhau los twb muaj ntawd ces yeej tsis hais li. Kab ntawd na yog koj li tos, pem no nws twb dhau koj qhov koj ntxuav na. Tsuas yog nej lub hauv dej xwb na, kuv twb tsis luaj los rau nram nej na, kuv tsuas yuav txij kuv qhov, kuv thiaj hais rau lawv tias koj txawm luaj los kav liam koj nyob nej hauv dej ho, kuv txawm luaj los nej yeej tsis pub kuv luaj, kuv yeej tsis luaj. Kuv tsuas yuav txij qhov kuv ntxuav xwb. Tam no ces twb tu tas ces neb sib tham ntawm cov hauv paus ntoo seb yog xav kom koj ntxiv li cas mas sib tham sib thov. Peb yog twb ua ib yam lawv tu ntawd ces. Qhov no tej zaum dhau os. Qab no mas tej zaum dhau li. Ces lawv twb tuaj tas neb ces neb kuj cab hlua raws li qhov uas ntawd ces thiaj ncaj hab mas. Hnub yog koj tias pauv loo ces tham hnub ntawd tas ces cab hlua tas ces yeej tsis nyuaj na. Hnub ntawd kuv twb tias nyuaj nyuaj ces kom cab kiag na. Nqa hlua tuaj cab kiag neb thiaj li tsis muaj qhov muaj teeb meem mas. Kwv tij nyob ces nyob ua ke no ces ua li kuv hais, kawg yuav tau sib zam me ntsis me ntsis. Yog twb yuav xab fas tuaj cab, cab rau ces laib kiag mas qhov no tiag. Tham li hnub tham ntawd ces ntxuav niag qhov tiag kab vaj nruab nrab ntawd ces yeej laib na. Ntug los nag ces los nkaum daim ntaub kab kab seeb los nkaum no rau qab, lam nkaum kheej zog, lam sib txiv os. Kav liam nas txiav nplej kav liam. Los nag kawg, los nag ces sib txiv los nkaum ua daim ntaub los. Qhov niag heev nkas thiab qhov niag ntov yuav laij li koj laij no mas yeej yog thiab, tab sis mas kuv hais ib los no xwb, koj tij koj xav cas. Qhov tias lawv muab laij tias koj mus, lawv ntiav koj mus ntov no mas nws yeej yog li koj hais, tab sis no nws tsis yog li ntawd li ces kuv pab ntseev tso rau koj xwb no, ib yam ho ntov los twb yog lawv ntov xwb, koj muab tso tus ntov no ces ntseev rau koj, yuav koj tij koj xav li cas. Tham li ntawd kuv sawv los kuv ib siab ntov los kuv tuaj ntov kuv, yeej hais kiag tias lawv yeej hais li ntawd tus nqi kiag rau ntawd yus twb luaj kub rau saud ces yeej yuav ib txoj ib xeem. Hais tias nej rau ntawd ces yeej laij qis dua. Ces ntov tau los ntov, ntov tsis tau los kav liam koj ces yus tuaj yus, lawv thiaj phob tuaj lub cav thiaj los ntov xwb. Qhov ko mas yog ib yam yus ntiav, qhov ko mas yog qhov tau lab nyiaj lawm xwb. Qhov tau lab nyiaj xwb ces hais yog thaum tseem luaj cov hav zoov no qhuav sib tham thaum ntawd, tu thaum ntawd ces kuv muaj liaj dab tsi na. Nej ho tsis hais peb, nej ho tsis hais tias peb mus luaj teb tid mus saib seb ciam txij cas no. Luaj tsis txog nej, peb kawg twb luaj tsis txog nej cov luaj teb. Tau paub ces nej twb luaj tag ces yog tias nyob ua ke no mas yog tias tuaj koj xav tias tsis txog ntug teb no mas nws yeej li ntawd, tab sis koj tsis xav tias koj li kuv li los koj yeej yuav tsum tseg ntub me ntsis rau ntug. Koj ua ti nkaus ntug, yog ua ti nkaus ntug ko ces txawm koj ua los yeej tsis zoo, kuv ua los yeej tsis zoo. No, koj ua tij los koj, tej ntawd ces yog yav dhau lawm, tias qhov no ces yog tej kwv tij sib ntxiv li koj xwb. Saib, saib cov ntoo loj loj, qhov ntoo loj loj ces loj heev ces yog tib tsob no thiab, cov ntoo loj loj. Tib tsob neb kaw no xwb. No dua li cov ces yeej cov nyuag luaj tej nyuag no rau me zog no. Tiam sis mas paub tias sab tom no tau ntau ho. Sab tom no twb tsis muaj. Thaum nyob dhau pem no tau txog kawg saib 10 tsob 10 tsob ntawd thiab mas paj. Yog yuav suav kom tsuav yog hauv paus ntoo xwb mas ua kuv hais yeej ntau, tab sis mas kawg cas pes lawm lauj. Koj luaj dhau ces kawg kuv tsuas ntxiv nqi roj rau koj xwb. Ua tij koj kuj xav tau ntawd tab sis mas xav tias kom ib yam ntiav tab sis kuv yog tsis tau kom luaj thiab ne yog. Yog mas los tsis muaj nyiaj ces sib thov sib pab. Koj hais peb tuaj luaj ua ke ces yeej tsis nyuaj thiab. No paj, kuv yog hais peb plaub xees kuv tias saib no ntau ces yog ntxiv tsib xees tej roj koj ces koj tij los koj siab loj thiab. Kom tus lej zoo nkauj. Twb yog kuv xav kwv xav tij kawg kiag li. Kwv tij xwb, kuv tej saum no los nyiab tag no kuv tuaj ua los yeej tsis yooj yim kiag li thiab. Yog ntiav mas tej zaum lawv kuj hais li ntawd tiam sis mas cov pes ho zoo no ces yog ntxiv li tsib xees rau koj, koj tij los koj xav li cas. Ntov tsis ntov los koj twb ntov xiam roj thiab ces. Yog yuav laij tso ib xees ces yeej yog hnyav zog rau kuv tab sis mas tsis hais. Cov kwv tij ces ntxiv nqi roj koj xwb, twb yog pab yawg ntov xwb xwb ces ntxiv nqi roj rau koj xwb, pab yawg ntov tas ces pab yawg ua pab yawg teb noj. Ho roj ces ntxiv rau koj no xwb, seb koj tij koj tham cas xwb yog. Koj tias ua li cas los tau tso ib xees no los kuv kuj tsis pom qab tham thiab. Cov tsis ntau tsis tsawg ces cov loj loj yeej tsis muaj ntau, muaj kiag tsob no xwb cov loj loj. Cov pes koj ntov xiam roj xiam dag xiam zog ces. Txij nkaus txiv xeeb ciam no ces kuv tuaj ntov tag nrho, txij nkaus li qhov saud ces twb mim kom kuv ntov. Xeeb ciam no los yeej tsis ntau. Twb mim kom kuv ntov tab kuv tsis ntau. Kuv tib leeg xwb kuv ntov tsis laib ces kuv muab roj rau nej ntov xwb na. Thaum Lis tias, Lis tias txiv xeeb cov no mas Lis tsis paub tiam sis Lis cov ces koj muab roj no mas Lis, hnub Lis tuaj ntawd kawg ntoo ntawd Lis ntawd. Kuv muab roj tag nrho rau Lis tias Lis tuaj lub cav ho koj. Ntawm qhov Lis luaj ntawd los ntov los yeej ntau ces yeej ntov koj sab thiab xwb. Ho ntawm lub nyuam pob roob ntawd los yeej tsis ntau thiab. Ces hnub yog tias yog twb luaj laib ntov laib ces ib liaj tso rau yawg loj zoo cav ntov na. Ib liaj tod sib sib tham ib liaj tias yog li ntawd los laib no ces thaum yog npaj nyiaj laib ces yog nqa tuaj koj. Koj teb ib los. Kuv tham no xwb mas kuv ntov cov ntoo no kuv thaum kuv yuav roj no los roj kim heev thiab, ib lub 50 tawm phav thiab ces ua koj ntxiv 20 li roj xwb kav liam. Tus ntoo no ntxiv 20 li roj mas ib tawg ntau dhau. Kuv coj 20 li no koj hais ib li no tsawg xees tsawg phav no. Ib li no, ib li no 28 phav xwb. 28 phav xwb. 20 li roj tau ib lab tawm. Txog tshaj. Rau xees xwb na. Rau xya xees, laij rau xees rau koj mas. Paj, laij rau xees, tsis laij li, tsis laij rau xees mas ntxiv ib xees ntxiv rau xees. Tej kwv tij ces koj tij los koj txhob xav cas thiab. Yog tsis yuav roj rau koj sis mas muab tsib xees thov koj thiab xwb. Tej kwv tij los koj tij los koj tej thaum thov dawb los koj twb yeej kam thiab. Koj tij, koj tij lawm tej 20 li los yeej tsuas kawg ib ob xees ntxiv. Kuv yeej tuaj thov koj yeej tau lawm. Muab tsib xees ua nqi roj rau koj tij xwb rau koj los txhob xav cas, koj ho pab kuv thiab. Yog kuv hais nyiaj mas qhov puas tseem tau laib rau koj no thiab rau qhov yeej tsis muaj txog phav nyiaj li thiab na. Sib tham koj tias qhov loob no ces yog mam li nrhiav, yog mam nrhiav tuaj rau koj. Kuv ua kwv kuv muab 5 xees rau koj, koj tij los koj hau zam dav thiab rau qhov tias tej kwv tij lawm tsis yog qhov no yog ua kom muaj nyiaj, yog ua kom luaj nuj. Yog tias hais tias yuav tsis laib koj tus nqi los xyov koj ntov tag npaum cas tab sis mas koj ua tij los ho laij li thaum kuv yuav roj ntawd, laij thaum kuv yuav roj ntawd ib li 50 tawm phav. Yeej li ntawd los mas tab sis mas koj tsis laij tias cov pos ntoo no koj yuav tag ntau tab sis lawv twb tsis yog ntov xub phob qhov no yom, lawv yeej ntov rau nram koj cov av tib si lawm thiab no na yom, koj nkag siab na. Ces koj tij los ho txhob xav cas thiab sib tham li ntawd, 5 xees rau koj ua nqi roj, tej zaum yuav tsis laib npaum li qhov koj hais lauj. Tab sis tej kwv tij lawm ua kom tag lwm na, koj tij los ho ua siab loj thiab. Cov ntoo koj ntov tus twg zoo kaw los koj kuj kaw, tus twg yuav hluas kaw los kuj kav liam tus twg, ho tus tsis tau kaw los koj kuj kaw koj. Cov no zoo los nram no, ob peb tug meb khees tim roob tid ces tseg xov laj kab pem. Qhov tias koj sab nram no ces yeej tsis muaj laj kab xov los yog, yog kuv xov pem na. Moo roob kiag ntov ntawm xob ntug ntawd los yeej cia xov laj kab ntawd. Ces cov ob peb tug nyob ntawm kuv av ntawd ces cia, kuv yuav xov laj kab ntawm ua ncua ntawd ces tsis xov ces yog cov tsiaj no yeej dwb heev, cov tsiaj no dwb ces koj qhov mas laj kab tsis ntau paj. Peb xov yog xov mus sab nraud ces koj laj kab tsis ntau na. Sib tham ntawd mas cov ob peb tug meb khees nyob ntawm lub pob roob ntawd ces kuv tseg, yog koj ntov los tus twg yog koj ntov lawm los muab tso rau yawg ntov los tej zaum tseg rau kuv kaw laj kab. Cov kuv ntov poob saud los rau hauv koj no ces koj kaw lawm mas ob tug ntxhab tod, tug me tod na, yeej luaj li koj ob tug koj hais ntov saud thiab xwb. Ces nws los qis hauv no koj kaw mus kauv kawg ces koj kaw koj ob tug nyob saum npoo saud ces cia kuv mus xov laj kab sab pem thiaj li kav, yog ntoo yam ces yeej tsis kav li.